南美洲的国家哥伦比亚有2只黑猩猩对动物园内底走出去，相关的人员找到这2只的时，就开枪将因弹死。民众是批评讲这尔粗残，为什么要对因开枪？因为不满就上街头抗议。伫海报顶悬为死去的黑猩猩，正受去控诉这是毒杀。哥伦比亚西部城市佩雷拉的市政厅头前，拜三是出现一大堆抗议的民众，个人是装作猩猩的形，控诉当局是真残忍，将2只对动物园逃走的黑猩猩杀死。这2件黑猩猩防杀死的事件是发生伫拜一，当地动物园伫前一暝发现讲，园内一公一母2只黑猩猩无去啊，较紧派人去找。政府嘛发警告，爱民众伫厝的莫出来。几点钟后，救援队是小连续发现这2只猩猩，各用枪将因弹死。 Pese a los esfuerzos que hace el bioparque con los dardos tranquilizantes para poder reducirlo, es muy inminente el riesgo para las personas que se encuentran ahí porque el contacto es muy cercano y al ser muy cercano hace que se tenga que utilizar las armas para poder reducir a este chimpancé. 但这讲法是无法度互民众信道，因为要抓猩猩有真侪办法，但是搜救队竟然是选上害的迄种。 hubieran acordonado toda la zona para poder atrapar de manera, digamos, correcta a los chimpancés, ya sean con dardos tranquilizantes o tratando de llevarlos a una jaula, trayéndolos para poder llevarlos al parque. 群众骂讲猩猩是死得伤冤枉，要求追究相关人员的刑事责任。园方是承认因为人为的疏失才让猩猩逃走，承诺会对相关人员来进行调查。公司新闻7月2编译。